plơi Ia Hleo. Hoạt động quần chúng. Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing Jrai New Free, dua ayŏng adơi kơmơi, kiăng tlaih čun biă, kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă jing hrơi anai. Yua anŭn wa ñu, ta ƀuh ră anai Yuan tui ta lăng mơ̆ng ataih ană ƀuôn sang ñu thâo ƀuh Yuan rŭng anai yơh. Tui ta lăng Yuan rŭng lĕ hă anai lĕ hiư̆m pă. Yua kơ tơlơi rŭng mơ̆ng Trung Quốc, lĕ čar tač rơngiao, ñu huĭ pơmă ñu yom thưk ană ƀuôn sang ta anai. Ñu họp. Tui gah anih huyện Phú Thiện dêh plơi Dlung. Gah kơ Tam Hai lĕ, gah anŭn plơi Tam Hai anŭn plơi gơ̆t ñu yom anŭn plơi Ƀuôn Rao. Ñu yom pơƀut. Tui ih ƀuh ñu yom pơƀut rĭm plơi anŭn yua gơ̆t ñu kiăng ngă lĕ. Tui ih dự đoán lăng wa ñu. Ñu pơƀut anŭn tơlơi kơ ƀing Aê Diê hĕ mơ̆ dah bruă mơkăn yơh, bruă ñu pơƀut anŭn. Anŭn lĕ ñu pơƀut lĕ anai, ñu pơƀut lĕ ƀu brơi mơnuih tơma mơ̆ng kŏn ôh mŭt tơma. Dah hlơi mŭt tơma pơčah kŏn tơƀao tơ ñu. Yua ñu lĕ hă anai anŭn ñu lĕ wa mơ̆ng lŏn čar tăp ngư lĕ dơ̆ng mơ̆ng lĕ rĭm kual plơi ƀu thâo ƀơi ôh, pô ƀơi ôh mŭt tơma. Tui ih pô anŭn ñu lĕ. Anŭn kơ pơmĭn tơdah ñu lĕ mơ̆ng trong nước ñu lĕ an ninh chặt chẽ lĕ ñu lĕ. Ñu pă lĕ ñu dah huĭ mơ̆n. Ta ƀuh. Yơh, snei ta anŭn wa ñu. Tui ƀuh anŭn dah sĕ ih lač ƀut tơlơi đaŏ anŭn lĕ. Ñu čang tơlơi đaŏ anŭn ñu ƀuh yơh. Ih anai ñu quản lý. Ih anai ñu iâu ksiêm yơh, bruă drơi ngă ñu thâo jih yơh. Sĕ ñu lač cùng ăn với họ, cùng ở với họ. Cùng khen thưởng biểu dương họ chứ đừng cùng múa, cùng vui, cùng ăn, cùng ngủ, ih ƀuh yơh. Ƀơi hlâo kơ anŭn ñu mă lač ôh snăn, mơ̆ng lĕ pŭng nah ñu 11 tháng 6 ñu lač anŭn yơh. Bi mni ñu, dôk hŏ ñu, pĭt hŏ ñu, đih hŏ ñu, čhưn hŏ ñu, hlăp lañ hŏ ñu. Leh anŭn yơh dŏ ngă pĭt ñu lač. Yơh, ñu ƀuh lĕ mơ̆ng anăm nah lĕ ñu, ñu hmâo thâo ôh. Ƀu dŏ anai ăt msĕ mơ̆ dŏ anai. Yua ngă ñu kiểm soát gắt gao ñu pia chặt chẽ anŭn sĕ lač an ninh ñu rất là ổn định yơh. Chắc ai tăm an ninh Dak Lak, an ninh Việt Nam. Ni tơ di yơh. Hay mă ai. Chắc ai, siam ai, hay yơh, ngiê nang yơh. Ƀiădah si ngă, drơi ƀuh, 11 tháng 6. Nah, dŏ anŭn yơh hrơi anai. Yua anŭn ñu rŭng anai. Ñu rŭng, ñu iâu ksiêm. Tức là tin tức anai ñu ƀu mĭn ƀuh. Ñu ƀu mĭn ƀuh, tức là ñu suy đoán, ñu chẩn đoán, anăp anai lŏ mơtuh dơ̆ng. Anŭn ñu ksiêm, ñu iâu, ñu lăng. Ih ƀuh yơh. Snăn lơ có gì lạ, mơnuih lạ mơ̆ng dih dih rai ñu mă tăm yơh. Ñu čang snăn, anŭn ñu ƀu ƀĭn ñu mơtô ƀuôn sang. Ta ƀuh mă hŏ, ƀuh hưn hŏ, ƀuh anŭn mơi mưn ih, 30 triệu, 40 triệu ih dŏ lač. Ñu čang arăng kơ hưn. Yơh, mă săm prăk kăn mơ̆ lĕ, mơnah hă djai săm pah. Sĕ ƀuôn ta ra anai gơ̆, anai kâo sai ñu anai gơ̆. Anai snăn, snăn ñu čang. Anŭn anai jing ñu, ñu ƀu ƀĭn ƀu ƀut. Ñu mơtô, ñu mblang, ñu lač, ñu brơi thăm nhuận dŏ tư tưởng tơlơi mĭn ñu anŭn. Lĕ ñu ƀuh yơh, jing ñu ƀuh sĕ dŏ 11 tháng 6. Ƀôdah ñu mơ̆ lŏ răng ôh lĕ, mơbloh lĕ lŏ mơtuh prŏng hĭn ñu huĭ ƀuh yơh. Lĕ mơtuh prŏng hĭn ñu ƀu dŏ tăp anŭn cộng đồng quốc tế tơdah ñu pơdjai anăm djai anăm djai arăng rai. Arăng mơ̆ lŏ lui yơh. Ñu huĭ dŏ anŭn jing. Snăn yơh dŏ tơlơi mơneč anŭn tơ ƀuh snăn. Ƀiădah tơdah ñu răng tơl mơ̆ ƀơi mĭn wa ñu, ñu răng, ñu răng mă ai mơtam yơh ñu čang mơ̆ brơi bi mơtuh ôh. Ƀiădah tơlơi anŭn dưi mơ̆ hĕ ñu gang, tơdah nao nao msĕ snăn ñu dŏ čăm nao sang drơi pưk drơi kâo čang ih mơ̆ snăn. Ok. Bơni abih bang, djơ̆ laih kơ tơlơi wa ñu anai mŭt tơña tui kâo ƀuh hă anai lĕ. Ta ƀuh nội có sách mày có chứng ấy. Đối với Đảng Cộng sản hă anai, dân với Đảng hă anai, tui ta ƀuh anŭn hoàn toàn khác laih. Djơ̆ laih. Mất lòng tin với Đảng laih. Djơ̆ laih. Riêng kơ Tây Nguyên hă anai lĕ, ƀu hmâo sa pô hlơi ôh tin tưởng vào Đảng. Ủng hộ Đảng, ủng hộ Đảng ôh. Mơ̆ čang ôh yơh. Mơ̆ čang. Tơdah ñu ủng hộ, ủng hộ yua kơ prăk đôč. Djơ̆ laih. Brơi wĕ ñu nao djă phao nao blah nao pơdơ̆ng ñu ƀu nao ta. Dah prăk ñu nao. Djơ̆ yơh. Lĕ ƀing Yuan ñu ră anai kơ kĕ mơ̆. Ih ƀuh lĕ Yuan ñu hă anai, Yuan ñu hă anai čar trong nước mà ngoài nước hă anai livestream ƀôdah phát trực tiếp. Lu yơh ta ƀuh. Mưč mač kơ Đảng kơ ñu anai. Yuan anŭn kơ ƀuh. Yuan anŭn mơ̆ng tơlơi mơ̆ng trong nội bộ kơ ñu lĕ tham nhũng tham ô lu. Lu. Tơdah Đảng chặt chẽ lĕ, dah người dân có uy tín với Đảng lĕ. Tơlơi abih bang bruă anŭn arăng ƀu dưi mŭt mă ôh. Djơ̆ laih. Ih lăng lăm vụ ngày 11 tháng 6 vừa qua anŭn yơh. Ană ƀuôn sang ta, yơh, yơh ƀu thâo. Phao blơi ƀu phao mơ̆ng pă, pơdŭ phao mơ̆ng pă. Laih dơ̆ng, ƀu anŭn sang ñu blơi lu kơ̆t ñu ngă. Ƀu, ñu kăn thâo lĕ mơ̆. Anŭn čơkă ông Tô Lâm phát biểu ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ta abih bang bruă ƀing trộm cắp, ƀing tham nhũng, tham ô ta thâo soh. Ƀing vượt biên anai dih ta thâo soh. Sĭt ngă lĕ ƀing anai dŏ amăng lăm sang lĕ ta ƀu thâo. Ƀu thâo. Yua anŭn kâo ƀuh anŭn kâo ñu ƀu dưi, arăng ƀu hmâo pô hlơi gưt hmư̆ yơh ta. Mơ̆ lăm tin čang ta, čang ta. Anai ta tơgơ̆n lĕ či abih bang cơ hội či kơ bùng nổ đôč. Anăm pơmĭn ôh lĕ anŭn lŏn tăp ngư ta lĕ đŏng leh, mơak leh Yuan ka ôh. Ka ôh. Ka ƀu thâo krăn hrơi kơ ñu hă mơgih ñu pơtuh, ta ƀu thâo krăn ôh. Ka ƀu thâo. Tơm sa ră anai cộng sản ñu ta huĭ hă anai lĕ. Người Kinh với người Montagnard hă anai lĕ mơsĕ bom hẹn giờ đôč. Bom hẹn giờ. Bom hẹn giờ đôč. Nổ lúc nào, ta ƀu thâo. Yơh lĕ. Anŭn kâo pơdah wơ̆t ñu. Snăn, yơh lĕ ƀă ñu. Snăn jing tơlơi anŭn jing drơi ƀuh hă ƀă ñu. Chắc chắn dah tơlơi anai lĕ jing, tơdah ih čang kơ tơlơi anai ñu ngiê sĭt. Ñu mjưh mdei sĭt, ñu mơ̆ lŏ mtuh, ñu mơ̆ lŏ rŭng. Snăn cộng sản ñu khăm nao djŏ, djŏ mơ̆. Cộng sản ñu kơdŭn đuaĭ mơ̆ng lŏn dăp ngư či čang lĕ, cộng sản ñu mơ̆ mơ̆ lŏ čăm pưk čăm sang ôh. Ñu pia công bằng, thực sự công bằng. Ñu yua thỏa hiệp với dân đấy. Dua nah anai ñu tăp đơr. Snăn ñu mlŏ mơ̆ anai ñu. Kâo dŏ mĭn snăn. Ƀơi tơdah cộng sản lač, ñu lač lĕ thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót, ñu truy quét gắt gao cho bằng được. Dŏ anŭn chắc chắn là mơ̆ dưi ôh yơh, ñu mơ̆ dưi gang ôh yơh. Tơdah ñu dưi gang, ngày 11 tháng 6 anŭn an ninh Việt Nam anŭn rất tốt, ñu lač tlaih mtô ôh. Ơi, ƀuh yơh. Ih lăng camera djăp anih. Nă, lăng camera hmâo soh. Nă, ih ƀuh yơh. Thậm chí phung anŭn năm nah tlâo blư̆ leh, đợt năm nah mơ̆ mơ̆ dưi mnah ôh jing. Mơ̆ găl ôh jing. Yơh, đợt tal pă mnah yơh. Anŭn kơ ñu mrâo thâo, ih ƀuh yơh. Nă, ih ƀuh yơh anŭn. Jih jang tơlơi anai si ngă, anŭn drơi ƀuh jing. Dŏ anai jing điểm yếu, dŏ an ninh cộng sản Việt Nam, djŏ mơ̆ ñu. Điểm sơ hở ñu. Leh anŭn sẽ lač ñu mất niềm tin về đảng leh. Ñu mơ̆ lŏ čang ôh, đảng lĕ đại tớ cho công dân, anŭn yơh. Đảng cộng sản nao ih hlâo, ƀuôn sang ih dơi, đảng cộng sản kơtrâo ih hlâo. Chưa có dân ta phải sang, ñu lač, chưa có đảng ta phải lên, chưa có tư tưởng Lenin, Hồ Chí Minh, ta tự sáng tác, ñu lač, ƀuh yơh, yang Hồ tui. Ta nao ih hlâo, ƀuôn sang ih dơi. Ƀing anai tĕ lĕ ƀuôn sang lĕ nao ih hlâo ñu lĕ ih dơi. Ñu núp dưới chiêu bài dŏ bóng dŏ Hồ Chí Minh, dŏ tượng Hồ Chí Minh. Bức tượng ñu anŭn. Bức tượng Hồ Chí Minh pioh ñu, ƀơ̆ng ngăn pioh, kơtư̆ juă ƀuôn sang ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Sĕ thâo jing, ƀuôn sang mơ̆ lŏ čang ôh, ih Đêga rai mơ̆ lŏ ư ôh, lŏn jih, hma jih, sang čăm jih. Mă er mlam nah yơh gơ̆ lĕ, hrơi anai ăt gơ̆ lŏ pơhmang er mlam. Kơ mlam ƀơi. Ba er mlam wa lŏ ba wĕ lŏ ba. Mơ̆ lŏ čang ñu wĭt, ñu mơ̆ lŏ wĭt, ih ba er mlam yơh gơ̆ lĕ. Ƀuh, lŏ čơtlao. Čơtlao yơh, tơ kơ ƀuh anai wĕ ñu, tơ kơ ƀuh lĕ ƀing ñu anŭn, ƀing chính thức čang ƀing Yuan ñu mơ̆. Trợ cấp kơ ană ƀuôn sang ta. Ih lăng ƀing ñu yua camera an ninh ih. Hai ƀuôn anai, hai ƀuôn rơtrơk lah. Sĭt ngă lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ta nao lĕ hlâo anai pơnah hai ƀing ñu ka ƀuh. Tơ anŭn yơh tui kơ ƀuh anai lĕ chính ƀing Yuan ñu tiếp tay brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Ka ƀuh hmâo Yuan ta ƀing ñu tiếp tay lah. Ta lĕ anŭn, ta ƀu dưi ôh. Ih ƀuh yơh, ih thâo yơh, kơ ñu ăl kơ Nguyễn Văn Tài kơ. Nguyễn Văn Tài ñu. Nă. Nguyễn Văn Tài thâo ih hlâo. Thăng dơ̆ng ñu hil. Thăng kơ ih, sai thăng kơ yơh lĕ. Nguyễn Văn Tài dua Nguyễn Đình Thắng. Kơ dih gơ̆ mơ̆ mơ̆, drơi ƀuh gơ̆ mơ̆ liên quan ôh. Thâo bruă arăng gơ̆. Gơ̆ ƀu thâo ôh. Ƀing gơ̆ thâo lĕ jing snei Nguyễn Văn Tài lĕ kâo thâo mơ̆, kâo arăng krư̆ mbĭt anŭn gơ̆ lač. Lĕ anŭn gơ̆ kăt tôm hrơi Tây Nguyên lĕ. Lĕ mơnuih Tây Nguyên jak gơ̆ lač, hơdip kơpă gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh. Snăn jing jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh kơnơ̆ng gơ̆ đăng hĭ rup anŭn phim gơ̆ yơh, đăng hlŏng ăl gơ̆ yơh. Anŭn yơh. Nă, snăn, anŭn yơh jih tơlơi anŭn jing kơnuk kơna cộng sản jing drơi ƀuh ñu lač an ninh ñu jak siam, leh anŭn cộng sản mơ̆ mơ̆ pô dưi lŏt, mơ̆ mơ̆ pô dưi ƀơ̆ng ôh, ƀuh yơh. Mơ̆ mơ̆ pô hmâo tơlơi mơneč, tơlơi mĭn ñu ôh, ƀiădah jing hĭ drơi blă leh tơlơi mĭn ñu, ƀuh yơh. Anŭn yơh. Anŭn jing anăp anai ñu lŏ huĭ, ñu ƀuh leh jing ñu thua leh wa ñu. Ñu thua leh. Tơl ñu piam tuh leh tơ cao nguyên, tức là ñu họp leh họp kín ñu thâo leh. Jing dŏ an ninh Việt Nam anŭn. Dŏ Montagnard rai đa ƀe gai leh. Mtuh mčah leh mơ̆ ƀuh ao mơ̆ thâo. Snei, tơdah jih jang tơlơi ñu kơtư̆ juă drơi. Ñu không dừng lại ở đó, ñu cứ čăm sang ƀuôn Čuôr Kăp hrơi anai. Ñu cứ čăm. Leh anai ih lăng yơh. Ñu mơ̆ mơ̆ sui yơh, ñu kăp lŏm tuh, kăp lŏm nah, kăp lăng. Dah soh ƀơi kơ lač. Mơ̆ mơ̆ soh. Yang ngă jing Yuan lač tức nước vỡ bờ. Ñu čang ƀiădah ñu kiểm tra, ñu čang mă, ñu čang dập tắt jih. Ƀiădah ƀing tơlơi ñu ngă ñu mơ̆ mơ̆ mdei ôh. Ñu ngă anăp anăp dŏ tơlơi anŭn jing vô hiệu hóa ai mang. Jih tơlơi ñu tôm blang sĕ si hrơi anai ñu pơƀut sa anôk leh ñu brơi hmư̆ dŏ tư tưởng si thâo mơ̆. Sang mă jih, pưk mă jih, đang su phê jih, ti lăn lŏ hơdip. Si thâo lŏ mơ̆, kơnơ̆ng năm nah mơ̆ lah. Ih ƀuh yơh, anŭn tơgơ̆ lač ba er mlam wa, ba grăng wa, lui mơ̆ lŏ nao. Mơ̆ lŏ čang kơ ñu wĭt ôh ră anai, ñu mơ̆ lŏ wĭt ôh gơ̆ lač. Kăn lŏ čang ñu brơi ñu mdei čăm, brơi ñu brơi čăm, brơi ñu čuh. Ba er mlam gơ̆ lač, ih ƀuh yơh, ăt lŏ pơhmang er mlam. Sĕ 11 tháng 6 anŭn mơ̆ čang gơ̆ lač. Ƀu čŏng čang djai yơh, năm pit yơh. Nao dŏ djai mơ̆, nao djai mơ̆ gơ̆ lač. Čŏng yơh, mơ̆n dai anai kâo lač, kâo công nhận yơh, kâo ƀuh snăn wa ñu. Yua anŭn ta ƀuh abih bang kơ bruă mĕt wa hăng tơlơi ană ƀôn sang ta hơdip, yua ta hơdip mơ̆ng lŏn ta ƀu hơdip ngă ôh. Yuan ñu lĕ tơdah ñu ƀu thâo ngă hma, ñu mă akan sĭ akan ñu dih. Thâo sĭ mlĕ ñu dih, thâo sĭ pơtâo, sĭ čuah, čơ anŭn. Čơ anŭn lŏn sĭ. Ih mă čuah sĭ ñu kăn blơi. Ih sĭ pơtâo ñu kăn blơi. Sĭ khă kyâo ñu kăn blơi. Sĭ thâo nao ngă. Ƀuh ih nao mơ̆ng tơlơi djai yơh. Khă dah pô ñu djăm kơ dih kơ anai tơ mơ̆, ƀu kiăng mĭn đaŏ kơ dih kơ anai, ôn du, ôn du anŭn. Kăn dưi grŏng lĕ lah. Dưi grŏng ôh. Dưi grŏng ôh, dŏ hăng Yuan anai. Yua anŭn mơi ƀuh hlâo laih kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn lu ayŏng adơi arăng mơ̆ng čar ngă dih ruă ruai dih kâo. Ih hiăp yơh mĕt ñu, pơgŏ ñu, djru kơ ñu, brơi ñu tơbiă yơh anăm dŏ ôh. Tơdah kiăng khăp kơ ană ƀôn sang, khăp ană biă, brơi kơ biă đuaĭ mơ̆ng anŭn. Hmâo tơlơi hơdip. Ƀing ih dŏ ƀơi anŭn kơnơ̆ng djai lah. Brơi anŭn phao ih pơnah arăng ha čô, dua čô anŭn arăng pơdjai čô djai mơ̆n. Ih kiăng ngă bruă hiư̆m pă kiăng ngă klum tum ană ƀôn sang. Biă đuaĭ mơ̆ng anŭn. Tui yơh ta ngă bruă. Tui anŭn yơh mĕt wa, tơlơi mơi ruai tơlơi. Hă ta ƀuh ră anai kơ ană ƀôn sang hmâo đăp năng ôh, djăp tring djăp anih, yua anai. Anŭn ta kơsem dlăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tơdah Yuan anai hiư̆m pă. Phương hướng mơdĕč ih lăng laih. Tơlơi Mi nâng cấp anŭn, hợp tác anŭn, toàn diện, song phương toàn diện anŭn ta dlăng. Ñu ƀu hmâo tŭ juă, yua anŭn hă anai Mi tố cáo ñu laih anai. Mi tố cáo ñu yua ñu mă thông tin tơlơi. Sa. Ñu gơ̆n lĕ 11 tỷ kăn hmâo lĕ mơ̆n. Laih dêh pă S16 kăn hmâo lĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu pơƀơ̆ng dơ̆ng ñu ơi anŭn. Mơ̆ng anŭn anai ta kơsem dlăng. Msĕ hăng pai đĭ hăng kơtuai dŏ dlăng rơm kơbao čŭ mră pơpơnuh ta. Bơ ƀôn sang drơi hmư̆ snei kơplah năm năm sat bê wa ñu. Ƀôn sang lač lĕ, ih dlăng, drơi dê drơi ur mơai, bơ anai Mi nao mă ngăn hăng ñu lĕ drơi dê drơi bi blah bi mnah. Anai ñu dê nao hăng Yuan lĕ Mi. Dŏ anŭn lĕ bruă Mi gơ̆, kơnang lĕ ƀu yơh, bruă Mi hăng cộng sản drơi ƀu dưi thâo. Ti hruê anai lĕ dŏ cộng sản tlĕ hĕ dŏ ñu pia dŏ tài liệu bí mật arăng, dŏ yôm hơgăm arăng, dŏ nhân quyền arăng, ƀu yơh. Ñu gơ̆, ñu pŏk lĕ, ñu cài đặt ñu mŭt hă phần mềm. Chip lĕ phần mềm. Ñu mŭt lĕ. Ñu mă lĕ. Hruê anai arăng kiện yơh anai. Bi lĕ arăng kiện anai, ƀu dŏ arăng brơi kơ ñu sĭt thâo lŏ hmâo. Sĭt thâo hmâo. Jing hmâo klei lĕ hmâo đĭ lĕ ƀu yơh. Anai, snăn drơi ƀuh. Jih jang klei anŭn, anŭn jing lĕ. Drơi dlăng lĕ, drơi huĭ djŏ mơ̆. Anŭn yơh. Ñu nao giăm Việt Nam, ñu djru ngă drơi hmâo. Ta huĭ yơh drơi jing ih. Ta ƀuh anŭn. Samơ̆ anai kơ đah đong lĕ anai. Mơ̆ djŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu jih klei anŭn drơi mơ̆ huĭ ôh. Drơi gơ̆ nao yơh. Ih lăn drơi drơi nao, ih lăn gơ̆ gơ̆ nao. Djŏ lĕ. Jih jang drơi mơ̆ huĭ ôh. Yua ngă. Klei dưi drơi, klei găl drơi kơ drơi pô, wa ñu. Lăn drơi, čar drơi, mnuih drơi ñu mdjiê. Djŏ lĕ. Drơi mơ̆ tŭ kơ ñu. Msĕ snăn. Klei dưi ta lĕ mĕt wa, mơi lĕ pơhâo abih bang ană ƀôn sang. Klei dưi ta hă anai dŏ tông ao leh. Gih hră ƀơi tơngan leh. Hră anai ta kơƀah mnuih ƀôn sang dŏ djru bruă đôč. Djŏ lĕ. Kơnơ̆ng ta djăp mnuih ta kiăng leh. Djŏ. Ƀu hmâo leh, ơi yă mĕt wa khua mduôn drơi đưm đă drơi hlâo kơ djai kiăng leh. Kơ čong jah kra lian pơdŭ pơtâo tơ kơ ih. Djai leh tlan anai, ta ră anai kơnơ̆ng ta anai, ƀu hmâo lu ôh, kơnơ̆ng ta anai pơgôp bĕ, mă tơngan hĭ čơbit anŭn. Tơm bruă ih lah. Ruah khua yơh. Đe tŏ pơhna tŏ jring jring, hô tŏ nao bĕ. Mă tơngan hăng bit anŭn leh. Ta kiăng yơh. Mơ̆ ñu rŏp kơnang mơ̆ tleh, ôh, ră anai ta lĕ yua apui lah. Apui đe kăng kơnă sai ba čư̆ dih hă bĕ. Ba čroh ia hă bĕ. Ba ngŏ hă bĕ anŭn, rah hĭ tuñ yơh ră anai. Anŭn mơ̆. Ñu thâo sai sai mơ̆ snăn anai, lĕ mơ̆ sa ôh, ih duñ, sa anŭn duñ, ƀuh sa duñ kơ anai. Ră anai hlơi duñ, mơi lĕ mĕt wa. Ƀing ih lĕ mơi tơmơ̆. Mơi kăn ñik pô pôl dih, pôl dih mơi kiăng ƀing ih mơi. Jing lĕ mơi ană ƀôn sang. Ƀuh pô dih nao plot hao mơ̆ ôr mơ̆. Ƀuh Thăng tơmơ̆, ƀuh Nguyễn Văn Thiệu tơmơ̆. Đảng Cộng hòa ñu ôr Tây Nguyên mơi hao mơ̆. Hăk mơ̆. Hăk mơ̆. Khă ñu ôr, khă ñu nao, khă ñu ngă mơi bơni ñu ai. Bơni ai. Ƀuh wa mơčăm bơni, wa mơčăm. Ƀuh wa duen, bơni wa duen. Bơni bih lah. Bơni bih yơh. Ƀuh sa ană čơ̆ bơni, ană čơ̆ mơ̆ mơi jing. Ƀuh ai mă tuăt bơni mơ̆. Ƀuh wa anai rŏng bơni mơ̆. Mơi čang tơ ih ngă bruă yơh, mơi čang. Mơi kơ tơgơ̆n yơh abih bang bruă hă anai lĕ. Hrăp leh ană ƀôn sang ta djai. Tleh tlan ană ƀôn sang mơ̆n pă hă anai ngă hlŭn ană dam ană dra djăp djai bih yơh. Yua anŭn yơh tơ, ƀing anăm pơmĭn ôh kơ mơi hơ ƀuah hơ pơhil pô dih hil pô hmâo ôh. Mơi lĕ jing pô tơpul, djru ană ƀôn sang, pô ur đôč lah. Dah lĕ kiăng bruă anai dih ăt ană ƀôn sang mơ̆ kơ thâo ngă, tơ kơ mơi găp tơp anai pơ lah thun tha dih lah thâo ngă dơ̆ng. Anŭn mĕt wa bơni abih bang ayŏng adơi ah, mơi mơdah ruă ruai anai, mơ̆ng mơnit mông mơi ruai dơ̆ng tơ ayŏng adơi kơ mơi, hăng tơlơi tlah čun, ñu lĕ đe kâo Jrai. Anai ñu tui kâo hmư̆ ayŏng adơi lĕ, đe ƀu khăp ôh Jrai, Jrai ƀu khăp đe. Mơi kơ blŭ msĕ mơi kơ đe. Msĕ. Mơi khăp blah Yuan ai mơi kơ đe. Blah Yuan ai, mơi sa anŭn đe Jrai mơnung nar. Anŭn yơh. Sa đe. Anăm hmư̆ arăng ôh Yuan pơčut mĕt wa. Bơni abih bang. Tơm anŭn lač čăk lu.